Din nyɛ tim ka yɛn tima, din ŋɔ a bi mali ma shɛli ka tima tim ŋɔ. Timo ka a bɔra. N di bɔrila nyɛvili tim. Shɛb kana kpe ka n ti yɛn kpɛhi ba yinyari ka ti ba ariziki ka bɛ zo ka bɛ lahi labina. Laɣiri ŋuna a puhigim ma. So n-ka dunia yaaŋa zuɣu n-ni tooi paagi ariziki. A nya so shɛli a ni ku doli n-nya alɔɣu la? Dola soli maa noo ka n gba doli nyɛla alɔɣu maa. Don shɛha. Eh, the only don. Da kanda, wurin zuɣu da kanda, di bɔla dam kanda, daa dibi dam kanda. N yɛri baŋ o, m mali yaa pam. A ni yaa kuli lihiri ma shɛm maa, Dagbaŋ doo ka a kuli lihiri ma. N yi gbabi ga, aw, a ni bi guui ma ŋuna maa ku guui. Barika, a daa pun kana kpe ka n che ka bɛ kara yihi. Zuŋɔ ka a lan labina ka n yɛli ba, ya bi che ka a kpɛna. Ka m bo ni m bo a. A mi a ni wum ni n nyɛ azichi maa zuɣu ka a labina ŋɔ bee wula zuɣu ka a labina ŋɔ? Ni niŋ binshɛɣukam zaa zaŋ ti a, ni niŋ binshɛɣukam zaa zaŋ ti a, nyin dee Isa ti na bɔri ma. N zaba paɣa so m-beni, to lala zaba paɣa maa a yi ku chaŋ o yɛn kpɛhila yinya daba ata. To daba ata maa ŋun nyaaŋa a yi nyɛla alaafee, a mi yi nya alaafee to laɣiri ŋuna saɣiri. Yɛlima a ni bɔri shɛm ni ka n da di nyɛla so n-gbubi li ka n ŋme n-fa a yulimi ka ya zaŋ fa mi ga marafa a saati maa a yuuni ni a yi je shɛli n ku sani a yɛlli kam zaa ni niŋ zaŋ ta n ku sa dan shɛli ka mali nyinta oh baby ni niŋ binshɛɣu kam zaa zaŋ ta.